Welcome back to my channel JBR Online Classes. Like, share and subscribe my channel. So hello everyone, today I'm going to start exercise 2.4. Okay, and for the theory part and the previous video, that means 2.1, 2.2 up to 2.3, please check the description box, the link will be there. So here the first problem, let n be the set of natural number. Define a real valued function f such that n to n, that means natural number to natural number, by fx equal to 2x plus 1. Using the definition, complete the table given below. Okay, that means here x equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, all are the natural numbers, as well as the value of y are also belongs to natural number, because here f such that n to n. So that means if x equal to 1, it becomes 2 plus 1, then this one equal to 3. If x equal to 2, then 2 into 4 plus 1, it becomes 5. If x equal to 3, then 3 into 2, 6 plus 1, it becomes 7. If x equal to 4, 4 plus 2, 8. Sorry, 4 into 2, 8 plus 1, 9. And as well as 5, 6, 7, last one, 7 into 2, 14 plus 1, 15. Okay. Now the second one, if fx equal to x square, find f1 dot 1, that means 1.1 minus f1 by 1.1 minus 1. So that means first you have to find out the value of this one and this one. As fx equal to x square, then f 1.1 means 1.1 whole square minus 1 square. Now as here you can apply the formula a square minus b square. So a plus b, a minus b, or you can direct apply the value of 1.1 whole square minus 1 square. So in the denominator 1.1 minus 1, it becomes 0.1, and here 1.1 minus 1 will be cancelled out because it also 0.1. Okay, so these two are cancelled out. So final answer will be 1.1 plus 1, that equal to 2.1. Next, number 3. A function is defined by fx equal to 3x square plus 2x minus 1 by x plus 1. X belongs to real number and x not equal to minus 1. Okay, क्योंकि अगर x minus 1 हो गया तो minus 1 plus 1 that equal to 0. So ये function ही रहेगा. Find the value of f minus 3 plus 1. That means first you have to find out the value of f minus 3. To find out the value of f minus 3, just put the value of x as minus 3. Okay, so 3 into minus 3 whole square, then 2 into minus 3, minus 1, minus 3 plus 1. That means each and every x, instead of each and every x, put down the value minus 3. So it becomes 27. Okay, because minus 3 whole square means 9 into 3 27, then 2 into minus 3 minus 6 minus 1, and here minus 2. So it becomes 20 by minus 2, that means minus 10. Minus 10 plus 1, final answer minus 9. Next, sum number 4. Is the relation f defined by fx equal to x square 0 less than equal to x less than equal to 3, 2x 3 less than equal to x less than equal to 5? A function, justify your answer. Okay, so here you have to check the boundary condition. Boundary means here the first one, here x is a boundary value, that means 0 to 3, and for the second one here 3 to 5. अब यहाँ पर देखिए दोनों में ही 3 कॉमन है, तो हम चेक करेंगे 3 में इसका वैल्यू चेक करेंगे. So for the first one, fx equal to x square, then f3 equal to 3 square equal to 9. And second one, fx equal to 2x, f3 equal to 2 into 3, that equal to 6. Okay, so here f3 equal to 9, here f3 equal to 6. That means element of 3 of the domain has 2 images, 9 and 6. So f is not a function. क्योंकि जो function का जो relation होता है, a function का relation में हर एक domain का अलग अलग images होना चाहिए. Each and every domain has a different images, but here f3 has image 9, also f3 has image 6. That's why it's not a function. Next, sum number 5. fx equal to 3x minus 2, x belongs to R, a real function f. Okay, so find the value of f minus 3 plus f0 plus into f7.
So first find out the value of f minus 3, that means 3 into minus 3 minus 2, it becomes minus 11. f0, 3 into 0 minus 2, minus 2. f7, 3 into 7 minus 2, it's 19. Just put down the value here, minus 11 plus minus 2 into 19. So minus 11 minus 38, that equal to minus 49. It's very easy. Now sum number 6. If a real function f is defined by fx equal to 2x square minus 3, find x such fx equal to 15. Okay, so here the value of fx equal to 15. So you can easily write down 15 equal to 2x square minus 3, and from that 2x square equal to 18. So x equal to root 9. That means here x equal to plus minus 3 both. Okay, दोनों ही लिखना होगा, plus भी 3 or minus 3. Now sum number 7. Given fx equal to x cube minus 1, find x if fx equal to 215. Okay, as same as the previous one. So x cube minus 1 equal to 215, x cube equal to 216, then x cube equal to 6 cube. By comparing both sides, x equal to 6. Sum number 8. A function is given by the formula fx equal to 144 minus 16x square. Calculate f2. So f2 equal to 144 minus 60 into 2 square. So 144 minus 64, that equal to 80. It's your first answer. Also find the values of x when fx equal to 0. So if fx equal to 0, that means this one equal to 0. So 144 minus 16x square equal to 0. So minus 16x square equal to minus 144, minus minus cancel out. 16 cancel out with 144 becomes 9. X square equal to 9 and x equal to plus minus 3. That is your second answer. Next, sum number 9. A function fx equal to, a function f is defined by fx equal to 2x square plus 3 for all x belongs to real number. Find the image of minus 1 under f. Image of minus 1 under f. So f minus 1 equal to 2 into minus 1 whole square plus 3. That means 2 plus 3 equal to 5. So here 5 is the image of minus 1. Next, number 2, as image 35. Okay, that means fx equal to 35. So if fx equal to 35, then 2x square plus 3 equal to 35, and from that x square equal to 32 by 2, that means 16. So x equal to plus minus 4. Sum number 10. If fx equal to 2x square plus 1 and domain of f equal to minus 2 minus 1 0 1 3. Okay, clear? Then find the range of f. अब रेंज निकालने के लिए यहाँ पर हर एक डोमेन को यहाँ पर पुट करना होगा, पुट करके fx का वैल्यू निकालना होगा. सो फॉर माइनस 2 देन fx इक्वल टू 9 because here minus 2 whole square means 2, so 2 square means 4, so 4 into 2 8 plus 1 9. For minus 1 it becomes 3, for 0 it becomes 1, for 1 that equal to 3, and for 3 that equal to 19. So the range of f equal to 9 3 1 19. Okay, or you can also write 1 3 9 19. Next one, number 2. Find out the value f3 into f2. So here f3 equal to 19 and f minus 2 equal to 9. So 19 into 9, that equal to 171. Next one, number 3. X if fx equal to 9. So if fx equal to 9, then this one 2x square plus 1 equal to 9, and from that 2x square equal to 8, then x equal to plus minus 2. अब यहाँ पर देखिए x equal to plus minus 2, but the domain of the f will be only minus 2. यहाँ पर कोई plus 2 नहीं है. So the final answer x equal to minus 2. Plus 2 नहीं होगा. Next, 11. A function f is defined by fx equal to x square plus 3, x belongs to natural number, and also x less than equal to 5. A belongs to natural number, that means starting number will be 1. So 1 to 5, as here equal to, that means x equal to 1 2 3 4 5. And with respect these numbers 1 2 3 4 5, we have to find out the value of fx also. So for 1 it will be 1 square plus 3 4, for 2 2 square plus 3 7, for 3 12, for 4 19, and for 5 28. ओके, अब यहाँ पर आपको सॉल्यूशन अगर आता होगा यहाँ पर, सो रेंज इक्वल टू 4 7 12 19 28, दैट मीन्स अ वैल्यू ऑफ दिस वन. देन यू हैव टू फाइंड आउट f2 into f5. So for f2 value equal to 7, for f5 value equal to 28. So 7 into 28, that equal to 196. Does f minus 3 exist? No, because
here x belongs to natural number and natural number will start from 1 2 3 4, that means only positive number. So for the third one you can directly say that the answer is no. And the last one, 4, if fx equal to 7 then find out the value of x. So here fx equal to x square plus 3, that means x square plus 3 equal to 7, so x square equal to 4 and then x equal to only 2, because again x belongs to natural number and natural number always in positive. Now sum number 12. In sum number 12 you have to find out the domain of the real functions. So here the first one, fx equal to x square minus 4 by x plus 2. Okay, so here x square minus 4 by x plus 2 is a real function, that means here x plus 2 equal to not equal to 0, x plus 2 not equal to 0, क्योंकि अगर x प्लस 2 यहाँ पर 0 हो गया, तो 0 से अगर कोई भी फंक्शन 0 डिवाइड करेंगे तो डिवाइड नहीं होगा, इसका मतलब फंक्शन नहीं होगा. सो इफ x प्लस 2 नॉट इक्वल टू 0 देन फ्रॉम दैट x नॉट इक्वल टू -2, x का वैल्यू कभी भी -2 नहीं होगा, x not equal to -2. That means for any real number except -2 it will be a real function. So here the domain will be r minus -2. For the second one, fx equal to 3x by 28 minus x. यहाँ पर भी अगर x का वैल्यू अगर 28 हो गया, so 28 minus 20 that becomes 0. So that means here for any real number it will be a real function except 28. Second one, fx equal to x by x square plus 3x plus 2. That means here also x square plus 3x plus 2 not equal to 0. Okay, and by middle term factorization you can factorize this one, you will get x plus 2 x plus 1 not equal to 0. That means x not equal to -1 and also x not equal to -2 and -1. So for any real number here the domain will be real number minus -1 and -2. Now the fourth one, fx equal to x cube minus x plus 3 by x square minus 1. Same, x square minus 1 not equal to 0, so x square not equal to 1, that means x not equal to plus minus 1. So for any real number it will be a real function but -1 and 1. Okay, except -1 and 1. So real number minus in bracket -1 1. Next, sum number 13 1. Find the domain of the following real function. Again, fx equal to root x minus 2. Okay, that means here root x minus 2 always greater than equal to 0, because root x minus 2 must be a real number. Okay, so x minus 2 greater than equal to 0 and from that x greater than equal to 2. X greater than equal to 2, that means 2 always in closed बाउंडेशन. ओके, सो 2 to infinity, क्योंकि x का वैल्यू यहाँ पर 2 से स्टार्ट हो रहा है और इन्फिनिटी तक चलेगा. सो 2 यहाँ पर क्लोज बाउंडेशन होगा, दैट मीन्स क्लोज इंटरवल या कॉमा, देन यहाँ पर इन्फिनिटी होगा और वो वहाँ पर ओपन इंटरवल रहेगा. यहाँ पर क्लोज ब्रैकेट, यहाँ पर ओपन ब्रैकेट. नेक्स्ट वन नंबर 2, fx इक्वल टू रूट 2 minus 3x. So root 2 minus 3x must be a real number, so greater than equal to 0. From that 2 minus 3x greater than equal to 0, then minus 3x greater than equal to -2. Now multiply minus with both side, it will be x less than equal to 2 by 3. Multiply करने से greater than less than हो जाएगा. इसका मतलब x का वैल्यू 2 by 3 से कम होगा और इक्वल हो सकता है. तो यहाँ पर 2 by 3 इसका मैक्सिमम वैल्यू होगा और वहाँ पर एक क्लोज ब्रैकेट रहेगा और मिनिमम वैल्यू माइनस इन्फिनिटी तक चलता जाएगा. ओके, सो यहाँ पर एक ओपन ब्रैकेट. अब इन्फिनिटी जहाँ पर भी होता है वहाँ पर हमेशा ओपन ब्रैकेट ही होता है, याद रखना. नेक्स्ट नंबर 3, fx इक्वल टू 1 बाई रूट x माइनस 1. अब यहाँ पर डिनोमिनेटर में दिया हुआ है, इसका मतलब रूट ओवर x माइनस 1, इसका वैल्यू हमेशा 0 से ऊपर होना चाहिए, क्योंकि अगर नीचे वाला पोर्शन 0 हो गया तो वाला फंक्शन नहीं रहेगा. सो दैट मीन्स रूट x माइनस 1 ग्रेटर देन 0, यहाँ पर इक्वल टू नहीं होगा. ओके, क्योंकि प्रीवियस सम में देखिए हर एक चीज़ हम इक्वल टू और लेस देन इक्वल टू लिख रहे हैं, बट यहाँ पर इक्वल टू 0 नहीं होगा. So root x minus 1 greater than 0, that means x minus 1 greater than 0, so x always greater than 1. अब यहाँ पर इक्वल टू नहीं है, इसका मतलब क्लोज ब्रैकेट नहीं होगा, सो 1 से लेके इन्फिनिटी तक दोनों ही इन ओपन ब्रैकेट.
Now the fourth one, fx equal to 1 by root 3 minus x. Again root 3 minus x greater than 0, equal to नहीं होगा. 3 minus x greater than 0, minus x greater than minus 3, so x less than 3. मैंने दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया. सो डोमेन विल बी माइनस इन्फिनिटी टू 3. दोनों ये ओपन ब्रैकेट रहेगा. सम नंबर 14, फाइंड द डोमेन ऑफ द फॉलोइंग रियल फंक्शन. फर्स्ट वन, fx equal to mod x plus 2. So mod x plus 2 must be a real number. So for all x belongs to R. क्योंकि अगर यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहाँ पर जो मॉड दिया हुआ है, मॉड का वैल्यू हमेशा पॉजिटिव में ही आता है. सो रियल नंबर ही होगा. नेक्स्ट वन, fx इक्वल टू माइनस मॉड x माइनस 2. फॉर ऑल x बिलोंग्स टू रियल नंबर. यहाँ पर भी रियल नंबर होगा क्योंकि इसका वैल्यू पॉजिटिव है या नेगेटिव है. यहाँ पर पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा. अब पॉजिटिव वैल्यू और नेगेटिव वैल्यू दोनों के लिए रियल नंबर होता है. थर्ड वन, fx इक्वल टू 2 माइनस मॉड x माइनस 1. इसका वैल्यू भी रियल नंबर होगा. एंड द फोर्थ वन, fx इक्वल टू मॉड x माइनस x बाई 2x. अब यहाँ पर देखिए नीचे 2x हो गया. अगर 2x यहाँ पर 0 हो गया, ओके, इफ 2x विल बी 0, तो यहाँ पर फंक्शन नहीं रहेगा. सो 2x 0 कब होगा? अगर यहाँ पर x का वैल्यू 0 आ गया. सो 2 into 0 इट बिकम 0. दैट मीन्स ऑल रियल नंबर एक्सेप्ट 0. सो x बिलोंग्स टू ऑल रियल नंबर एक्सेप्ट 0. So hello guys, if you like my video, please share this video with your friends and please subscribe my channel if you are new viewer.